3 errores comunes que hacen que tus muebles queden torcidos y cómo solucionarlos. El primer error es cortar piezas sin medir bien, causando que no encajen correctamente. Un truco rápido es usar una escuadra para verificar ángulos antes de cortar cualquier pieza. El error más habitual con la cinta métrica es no empezar a medir desde el cero real. Ajustar las piezas con abrazaderas evita que los muebles queden torcidos durante el ensamblaje. Con estos consejos, logra muebles perfectamente ensamblados y evita errores frustrantes. Descubre nuestra guía con 5 pasos para ensamblar muebles perfectos y sin errores.